Oranje, oranje en nochris oranje. 500 jongeren stean te wachtsjen op it plak dêr't 70 jier lyn trije manlju it PC-fjild opkamen yn oranje shirts. Jan Rodenhuis, Feike de Jager en Frans Helfrich. Yn in tal lessen is it ferhaal oan de jongeren ferteld en dat hat wol yndruk makke. We wienen froeger yn de Twadde Wereldoorlog wie in pear minsken dy, no ja, dy, dy kwamen hjir gewoan yn oranje shirtsjes. No, en yn de Twadde Wereldoorlog wie it al sa ferkeard foar de Dútsers. Ja, ik vind het op zich wel dapper van hun hoor, maar, want er zat er ook een Duitse officier op die bank daar. En dat ze dan de trots van Nederland omhoog hielden, dat vind ik wel mooi. En vind ik het, dêrom fyn ik it ek wol leuk dat wy no wer mei syn allen in letter of in wurd foarmje fan yn it oranje. Ja, dat fyn ik wol moai, ja. Ze moeten wel, die aantallen die moeten wel kloppen. It is noch in hiele toer om alles op it plak te krijen en om it wurd respekt goed lêsber te hawwen. Mar foar Ate de Jong in geweldich momint. Fantastysk, net? Prachtich moai gesicht. Hy is de inisjatyfnimmer fan dit earebetoan. Troch in shirtsje feroare is natuerlik net it hiele tinken fan minsken. Mar ik bin der absolút wis fan dat dit meihelpt. Oars hiene dy bern hjir ek net stien. Dit is in shirt mei respekt derop en de bern hjoed-de-dei dy dogge echt dat shirtsje net oan as se dat net sitten sjogge. No, 70 jier letter is it muoilik foar te stellen hoe't it wie. Dochs besykje we it mei de jongeren. Wat hiene sy eins dien? Ik weet het niet, ik sta nu niet in hun schoenen. Ik kan nu wel ja zeggen, maar ik zou het echt niet weten. It is bêst wol gefaarlik west. Ja, was wel link, ja. Ik tink it net. Ik tink it net, nee. Ik tink dat ik, ja, it sil wol hiel gefaarlik wêze yn dy tiid. Je wit it net. Ja. Je wit it gewoan net, want no, yn dy tiid wie it gewoan hartstikke ferkeard om dat te dwaan. Hey, is it sa goed? It earebetoan is foar ien kear. Mar, sa as de boargemaster seit. It is hiel goed slagge. It is prachtich waar. Iderien wie sear tefreden, tocht ik. Ja. Respekt, dat kleuret it lân. En ja, hear, sjoch mar. It stiet der echt. Respekt.